Starikam tseluyut ruki na Oraza bayram i Qurban bayram. Потому что они старые. Men qartanam pek sevem, içün men elin öpem. Потому что старые не могут к тебе сами подойти. Когда гости приходят. Çünki olar qart, ürmet etmege. У всех народов разные обычаи. Дети так изъявляют свое уважение. Потому что они пришли в гости. Потому что они болеют. Я думаю, они им целуют руки, чтобы они не болели. Потому что Петровка старенькая, еще она ходить не может. Çünki olar qart, çünki biz olarnı, çünki biz olarnı ürmet etemiz. Olarğa ürmet kerek. O bizni seve, bizni baqay. Надо бабушкам и дедушкам целовать руки. İçün olar qart, olarnı kerek sevmege, öpmege. Qartlar tez yürip olamaylar. İçün biz barıp tez-tez qollarını öpeyik.